My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. And today we are watching my 12% episode 9. And yeah, last episode, Cake was saying all of the goodbyes because he's leaving for 3 years. He broke up with his girlfriend. It wasn't very pretty, but you know, they broke up. And yeah, he spent all his time with you, more or less, trying to fit in as many memories as they could and help you to become a bit independent, taking the bus himself and stuff like that. It was a very, very emotional episode, especially at the end when they were, the night before Cake is leaving, they were laying in bed and just cry their eyes out. And yeah. So yeah, I'm guessing we're gonna start with the morning after that night and Cake is leaving. And then I don't know if I were them, I would do one episode now where we actually see a bit of Yu's life during these 3 years to see how he handles being alone. What does he do? Just, you know, just some, maybe just one storyline or few important, like this date, and this happened, like little snippets, like a time jump episode instead of a big time jump, if you get what I mean. So we get to see how he evolves during this time and how he handles being alone. But I'm not sure. And then next episode I would have like the final time jump where they actually get to meet each other again. But I have no idea what they're doing. I am only guessing. But that is what I would have done if I directed this. And as you might know, if you've been around for a while, you know one of my big dreams in life was to become a director. So that didn't happen. But yeah, that was one of the career paths I seriously considered. Like I tried to figure out how to apply to drama school to become a director, like in university. That was one of the big career paths I actually did some serious research into. So yeah. Life took a different path for me. That's how life is, you know. But yeah. I feel like it's gonna be super emotional again, so I got napkins. Yeah. But there is no reason to sit here and just drag it along. Let's dive in, and I will talk to you afterwards. Oh, and if you watch this on YouTube, my uncut reaction has probably been up on Patreon for almost a week, because that's how it is. I have to do 2 versions, one edited version and one unedited. The unedited one is on Patreon, and that goes rather quickly because I don't have to edit that much. So that is usually up in a few hours after I record it. But then the edited one for YouTube takes a bit longer because I have to edit and I have to do a little bit stuff, and I have to see if I have to email and ask them to unblock it, and then I have to wait a few days. So it's a bit more of a process to get it up because I want to edit as little as I have to, and usually I can put the episode up with around 80%, more or less. But it's a bit of a longer process, so that's why it takes me a few days. So if you want my unedited reaction, you can find it on Patreon. The link will be down below. Yeah, so let's dive in, and I will talk to you afterwards. งั้นเนี่ยเฮียเข้าไปรอในบ้านนะโชคดีเค้ก
สวัสดีครับเฮีย I mean, he told his sister, but I got a feeling like the entire family knows. I mean, they know they have a special relationship. But I got a feeling that the entire family knows. โอเคต้องมานะอิ๋วห้ามร้องไห้นะไม่ร้องหรอกก็สัญญากันไปแล้วนี่ แล้วเดี๋ยวเคจะรีบกลับมานะรีบกว่า3 ปีได้ด้วยเหรอ ก็รีบกว่าไม่ได้ แต่จะรีบที่สุดเท่าที่ทำได้โอเคไหมอยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยห่วงใยไม่ว่าจะตอนไหนก็ไม่ห่างฉันแต่ตอนนี้คงถึงเวลาก็รู้สึกมันต้องเสียเธอไปก็เตรียมหัวใจไว้เราให้ แต่ในวันนี้ยังอยู่คนเดียวไม่ไหวดูแลตัวเองดีๆนะอิ๋ว Can we not? เฮ้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะห้ามป่วยนะรู้ไหม ดูแลตัวเองให้ดีเท่าที่เค้กดูแลนะโอเคไหม ดูแล้วนะเดี๋ยวนี้แย่เนาะอุตส่าห์สัญญาไว้แล้วแท้ๆเลยอ่ะ He did it! Is he gonna think about that for the entire 3 years now? What that actually meant? โชคดีนะ โชคดีนะเค้กดูแลตัวเองดี เค้กก็ด้วยบ๊ายบายนะเค้ก
ชคดีนะ You will be alright. เค้กมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรอะไรไปเรื่อยเปื่อยเฉยไอ้ยูออกมาทำไมเนี่ย ก็ออกมาตามเค้กนั่นแหละ หายไปนานอ่ะ อืม แล้วช่วงนี้เคยได้คุยกับพี่ลินบ้างไหมเนี่ย ได้บอกพี่เขายังเรื่องไปอเมริกา ยังไม่ได้คุยเลยอะแต่ก็คงคุยเร็วๆนี้แหละ ปะเข้าบ้านกัน อิว ฮะ มีอะไรจะให้นี่ครับ อะไรอะขนาดนั้นเลยเหรอ มาสิ ขอบคุณนะ เอาไว้เป็นตัวแทนเค้กเผื่อเอาไว้เช็ดน้ำตาตอนพี่เค้กไม่อยู่ด้วยไง นี่คอยดูนะ อิวไม่ได้ใช้หรอก วันที่อิวไปส่งเค้กนะ ไม่ไหลสักหยดหรอกคอยดู No. หมายถึงน้ำมูกก็ดีไม่ไหลอ่ะ ปาเข้าบ้านกัน ใครถึงบ้านเขาชนะ เอ้า โกงอ่ะ You both cried, you know. Both of you. I mean, it's not like he died, but... Grief is grief. Yếu. อิ๋วฮะว่าไงเฟ่ เขี่ยข้าวจนจะออกมาจากจานแล้วเนี่ย ไหวปะเนี่ยอิ๋วไหวดิ ทำไมช่วงนี้อิวเมอร์บ่อยจังอะโอเคไหม มีอะไรบอกเราอะกั้งได้ตลอดเลยนะ โอเคดิ โอเคก็กินเยอะสิช่วงนี้กินเหมือนดมเลยนะ เราไม่ค่อยหิวอ่ะ สุกร์นี้เราไปนอนค้างบ้านอิวดีกว่า ไปนอนบ้านเราเหรอ เราไม่ได้ไปค้างบ้านอิวนานแล้วอะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อิวว่างปะ ได้สิ เราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยววันศุกร์เราเอาเสื้อผ้ามาเลย แล้วกลับบ้านพร้อมอิวเลยละกันกั้งไปด้วยกันปะ อาทิตย์นี้ไม่ว่างอ่ะ ไปเที่ยวกับที่บ้าน Hmm. งั้นไม่เป็นไร ไว้ครั้งหน้าละกัน กินเยอะๆอิวของชอบทั้งนั้นเลยเนี่ย กินเร็ว Hmm. Yeah, they need to get him out of his funk. Even if it... I mean, grief is grief, no matter why. And he's clearly grieving. And he should...
he should been giving space to grieve, but he needs to eat. อิว ครับม้าอ้าวม้าปิดร้านแล้วเหรอครับ ปิดแล้ว ไม่เห็นอิวกินข้าวเลยอ่ะ อิวยังไม่ค่อยหิวอะม้า จะ6 โมงแล้ว กินข้าวจะได้ไปอาบน้ำเมื่อคืนเนี่ยอิวก็นอนดึก ม้าเห็นข้างนอกยังเปิดไฟจนถึงดึกดื่น อิวรอเค้กออนเอ็มมาม้า ยังไงก็ต้องกินข้าว ข้าวเย็นหมดแล้วลูก ได้ครับม้างั้นเดี๋ยวอิวลงไปกินข้าวก่อนก็ได้ แล้วก็เค้ก Can't sit there and wait. I know, honey, but อ้าวเฮีย ตอนนี้ที่นั่นยังไม่7 โมงเลยนะอิว mm-hmm. เค้กยังไม่ออนหรอก อิวรู้เฮีย ไปหาอะไรกินกันไหมหรือไปซื้อของเล่นกัน ไม่เอาอ่ะอิวไม่อยากไปอ่ะเฮีย But he's not coming online. He's asleep. อิวนั่งหน้าจอคอมแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เผื่อเค้กจะออนเอ็มบ้าง อิวรู้ใช่ไหมว่าเวลาที่นี่กับที่นั่นมันต่างกันมากเลยนะ อิวรู้ครับเฮีย ถ้าอย่างนั้นอิวก็ต้องรู้นะว่าเวลานี้เค้กกำลังไปเรียนอะทำไมยังมานั่งหน้าจอคอมแบบนี้ทุกวันนะ อิวก็หวังว่าเค้กจะมีเวลาออนสัก5 นาทีก็ยังดีอ่ะ Send in an email. อิวคิดแบบนั้นจริงๆเหรออิวต้องใช้ชีวิตนะ ใช้ชีวิตให้ดีกว่าตอนที่เค้กอยู่ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีกว่าตอนที่เค้กทำเป็นอิวที่โตขึ้น แล้วก็เป็นอิวที่ดีขึ้นอิวจะเป็นแบบเดิมหรือแย่ลงให้เค้กกลับมาเห็นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อิวจะเป็นอิวที่ดีขึ้น ดีมากคนเก่ง ถ้าเวลาคุยเอ็มไม่ตรงกันอ่ะเฮียมีวิธีแนะนำ อิวลองมาเข้าชมรมการแสดงกับเราไหม โอ้ยฟี่
เราทำไม่ไหวหรอก นั่นไง อิวต้องเลิกพูดว่าตัวเองทำไม่ได้นะ อิวจะกลัวจะอึดอัดหรือจะรู้สึกแย่แค่ไหนอะแต่อิวต้องห้ามหนีก็หันหน้ามาเผชิญกับมันนะ ลองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ได้ชอบบ้าง ปรับตัวทีละนิด ลองศึกษาสิ่งที่คนอื่นสนใจดูนะ สังเกตดูว่าปกติเพื่อนๆเขาคุยเรื่องอะไรกัน ถ้าอิวรู้ว่าอิวจะมีเรื่องไปคุยเยอะแยะเลยนะพี่ว่าการทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราจะพยายามดูนะ อิวรู้ไหมว่าอะไรคือตัวช่วยที่ดีที่สุด นี่ไง ยิ้มเยอะๆแค่อิว Smile ยิ้ม more ก็น่ารักจะมีคนอยากเข้ามาคุยด้วยเล่า ไม่จริงหรอกมั้ง Yeah, true. Look at his cute เรา smile. เปลี่ยนแปลงตัวเองกันไหม เอาให้เค้กกลับมาแล้วตกใจเลย โอเคปะสู้ สู้ ๆ โอ้โห อิวน้ำเสียงมั่นใจเลยดิ สู้ สู้ พร้อมกันนะ1 2 3 You have some really good friends, family, people that really loves you. You don't just have cake. มาสวัสดีครับ รีบอะไรขนาดนั้นแล้วไม่กินข้าวเหรออิว เดี๋ยวลงมากินนะมาไปเปิดคอมก่อน วิ่งแบบนี้เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอกลูก See if you ต got อน an นี้ email. เข้าชมรมการแสดงกับฟี่แล้วนะ วันแรกอะไปช่วยเขาทาสีฉากเหงานิดนึงเพราะฟี่ต้องไปซ้อมบทอะดี อิวนั่งผสมสีกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ English โปรแกรมอะอิวลองยิ้มให้เขาดู เขายิ้มตอบด้วยนะเค้กรู้มาว่าเขาชื่อนิ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ อิวจะลองชวนคุยดู แอบได้ยินว่าเขาชอบกินขนม เลยว่าจะซื้อคัพเค้กร้านที่เราเคยกินด้วยกันที่เค้กชอบมากๆอะยังจำได้ไหม เค้กอิวได้บทแล้วนะ พี่เตาเพิ่งให้บทมา อิวตื่นเต้นมากๆเลยอะแสดงในงานละครเดือน 11 มีเวลาทำฉากทำพร็อพแล้วก็ซ้อม3 เดือนฟรีนะ ดีใจกว่าอิวอีก ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ตอนแรกอะลังเลมากเลยเค้กกะจะตอบปฏิเสธไปทำเบื้องหลังต่อ แต่พอเห็นสายตาฟรีแล้วอะไม่กล้าพูดเลยอะตอนนี้มีร้านเกมเปิดแถวตึกเฮียโอด้วยนะเค้กอิ๋วเดินผ่านมันก่อน เห็นแล้วคิดถึงเค้กมากเลยอ่ะ มีเด็กโรงเรียนเรานั่งเล่นเต็มทุกเย็นเลยนะเค้กนี่ถ้าเค้กอยู่มีหวังชวนพวกต้าไปสิงอยู่ร้านนั้นแน่ๆเลยอ่ะ แค่อิ๋วคิดนะ ก็เหงาแล้วเนี่ย แต่จริงๆ ถ้าเทียบกับตอนนี้ ยอมเห็นเค้กเล่นเกมร้านนั้นทุกวัน ก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ช่วงนี้อิ๋วกลับดึกหน่อย เพราะต้องซ้อมทุกวันเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ บ้านพี่ตาวต้องผ่านบ้านอิวพี่เขาเลยมาส่งถึงบ้านทุกวันเลยอะถึงบ้านอิวแล้วอะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาส่งไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ He made a new friend. คุยเรื่องเค้กมั่งชินกับอากาศแล้วใช่ไหมดีจังเลยอะอย่างนี้กลับมาไทยเมื่อไหร่อะเค้กคงขี้ร้อนกว่าเดิมหลายเท่าแน่ๆเลยอะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอิวเป็นห่วงคิดถึงเค้กเท่าเดิมเลยอะซีอิ๊ว So cake has probably been gone for a year. I think we saw like them starting out high school, their first year, maybe? He was together with Cake and now อ้าวปาล์มต้าพีคขอบคุณมากๆนะวันนี้โอ้ ต้องมาอยู่แล้วปะจริงไม่เป็นไรหรอกพวกเรามาดูแทนในเค้กมันหนักแล้วก็มาถ่ายรูปให้มันด้วยนะเราถ่ายไปเยอะเลยเฮ้ยยินดีด้วยนะอิว ขอบคุณมาก แสดงดีมากเลย thank you ว่าแต่แสดงดีเนี่ยแสดงดีเท่าเจ๊หอมไหมนะ
เฮ้ยแต่ว่าฉากสุดท้ายอ่ะแสดงดีมากเลยนะ เราน้ำตาซึมเลยอ่ะ จริงเหรอ จริง ขอบคุณมากๆนะ ดีใจมากเลยนะเนี่ยที่มาหา จะพลาดได้ไงอ่ะ เชื่อดีไอ้เค้กอ่ะเสียดายตายแล้วเนาะจริง เราก็เสียดายเหมือนกัน เฮ้ยเรามาถ่ายรูปกันไหม เฮ้ย เอาดิ มา ปะคอฟฟี่ กั้ง มาเร็ว ถ่ายรูปกัน ยินดีด้วยนะแจง โอเค1 2 3มาอีกรูปหนึ่งไม่ต้องใช้ใครละ กูเอง1 2 3ชนชนเน่ โอ้ยก่อนจะจบสักที หรือว่าใกล้แล้วนะใกล้แล้วดิ ป้าเน่ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอิ๋ว มาก็งี้แหละมาทำมาให้อร่อยมากเลยคนละคำไปเห็นแล้วซ้ำไม่อยากจบเลยไม่เอาเศษมาให้อ่ะ เปิดทีวีไหมเที่ยงคืนแล้ว ได้ เดี๋ยวอีไปเปิดให้ New Year's เฮ้ยมาเร็วตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอยากตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นตามมาเร็วเตรียมนับมา10 9 8 7 6 5 4 Yeah, and they had a lot smaller TV. So I'm guessing we are at 2010, 2011, somewhere. I think we like follow them ปี through หน้าเค้กมาเขาดาวกันอีกนะ middle school and high school. ถ้าชอบก็อยู่เขาดาวเค้กไปเรื่อย I'm not sure because I don't know the Thai school system that well. เขาดาวไปทุกปีเลยนะ ได้ งั้นเราเข้าดาวกันทุกปีเลยนะ หาอะไรกินกัน But I feel like cake has been gone for a year more or less now. ปีหน้าอยู่กันอีกนะงั้นเราไปกับนัฟฟี่กันเจอกัน เฮ้ยพวกมึงข้อที่ถามว่าหอเอ็นพิซซ่าอยู่ประเทศอะไรพวกมึงตอบอะไรกันวะ เชี่ยวกูลังเลว่ะ แต่กูตอบอังกฤษไปนะ พวกมึงมั่วละ มันตอบฝรั่งเศสด้วย Wrong. พีคมึงแม่งใช้ได้เนี่ยว่ะ ของจริงเพื่อนมึงอ่ะ เก่งจริงว่ะ ป่ะ วันนี้กูเลี้ยงเกมเองเชี่ยให้มันได้อย่างนี้ดิป่ะไป เอ้ยดีว่ะ เปิดแป๊บเดียวจบมัธยมแล้วอ่ะ Mm-hmm. นั่นสินะ ไวอ่ะ รู้สึกเหมือนเพิ่งเข้ามาเรียนเมื่อวานเองอะ เอ้ารถไม่มาแล้วอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะกลับดีๆนะอิ๊วกลับดีๆตี้ So yeah, I think we saw เจอกันนะ we followed them like half a year or something when they started high school, I think. And now they just and then cake went away. แป๊บเดียวก็เรียนจบมัธยมแล้วทำเอาคิดถึงวันแรกที่เข้าเรียนม.1ด้วยกันเลยนะอิวจำได้ว่าตอนนั้นน่ะอิวไม่อยากไปโรงเรียนเลย เอาแต่กอดเค้กแน่นไม่ยอมออกจากบ้าน Yes, 7th grade. เรียนที่ Okay, อิวกลัว so มาก สถานที่ใหม่ ครูใหม่ เพื่อนใหม่ have we been following them some 7th grade? แต่โชค I ดีก็ think ตรงที่ so, มี more เค้ or ก less, or maybe 8th ได้ grade. ตลอดเลย จริงๆ แล้วอิวอยากให้เราใช้เวลาช่วงมัธยมตลอด6 ปีด้วยกัน อยากให้เราทำเรื่องสนุกด้วยกัน แล้วก็อยากเรียนจบไปพร้อมๆกันอิวไม่รู้ว่าทำไมเมื่อก่อนตัวเองขี้ขลาดจนทำให้พลาดเรื่องดีๆไปหลายอย่างขนาดนั้น จริงๆอิวควรเดินเข้าโรงเรียนพร้อมเค้กเข้าแถวกับเค้กนั่งเรียนข้างเค้กกินข้าวพร้อมเค้กทำกิจกรรมโรงเรียนกับเค้กดูเค้กเตะบอลทุกวัน ไม่ใช่เอาแต่หนีอย่างที่ทำมาตลอด ถ้าอิวย้อนเวลากลับไปได้อะอิวคิดว่าอิวจะไม่ทำแบบนั้น แต่เพราะอิวทำไม่ได้อิวเลยทำได้แค่พยายามเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เค้กภูมิใจในตัวอิวจริงๆนะ ถ้าเค้กอ่านอีเมลฉบับนี้แล้วยิ้มออก แค่นั้นอิวก็มีความสุขแล้ว อยากเจอเค้กเร็วๆ เร็วขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี คิดถึงเค้กจนอยากให้มีคำที่มากกว่าคำว่าคิดถึงให้พิมพ์ ซีอิ๊วคนใหม่ เค้กเร็วๆเดี๋ยวสาย สายแล้วเนี่ยเค้กเร็ว โอ้ยหยิบของแป๊บนึง I don't know what it said. Okay, so that was my 12% episode 9. And yeah, I think they did what I said that I would do. They didn't put any timestamps on it, but I think we started this series like a year or maybe a half a year after they started middle school. So they've been in that school for 6 years because we had some flashbacks to, you know, when they started and Cake got teased because you was smaller or something and they start hanging out in school. I'm not sure if that was before they even started this school, because in this episode you said that he should have gone with Cake on the first day. So maybe that was even before they started middle school. Maybe that was in the old school. So when they started this school, he distanced himself from him. So we've been following them for almost 6 years, I think. 5 years. So at the very end here, the 3 years had passed. Cake was probably soon going to come back, hopefully. I wonder what it said on those post-its and on the globe. Because I think he had put a heart and well, you know, try to draw a person on Thailand, and then I think it said something. In my mind, it's like I don't read Thai, unfortunately, but I would guess that it said something like my heart or my home or something. But I want to know what it said on that post-it that they shot, you know, because they zoomed in on that and the photo wall. So I'm wondering what that is. But yeah, I'm guessing Cake is coming back pretty soon. So the 3 years has passed during this episode. I'm feeling that might be it. So Yu's whole grief and depression was not like, it wasn't a week before they stepped in and said, you know, you need to start changing. That was like a few months probably, and then him joining the drama club, getting a small part in drama club, getting a bigger part in drama club. That all happened during these 3 years. So yeah, from my understanding at least. So yeah, we've been following them for 5-ish years, I would guess. So I think we started off in like 2007. And then the whole scene with Love in Siam was in the beginning of 2008, probably, because we know that's when it was released as a DVD version, because I looked it up on Wikipedia. The movie was released during 2007, but the
Thai DVD release was in, I think it was like 12th of February 2008 or something like that. So it can't be before that. So it has to be during 2008 or 2009 that they watched that. So let's go with 2008 and 2009, 7, 8, 9, 10. So it's 2011, maybe 12 right now then, if my calculation is correct. And a lot of things happened in Thailand during those years. A lot of things. Like we know, BL became a thing during 2014, 2015, like a big thing. It started showing up 2013, but 2014, 2015, it started to get big. And then it just snowballed from there. And not that I say BL is the end all be all, but it's a pretty big indicator that the whole how you viewed homosexuality and those kind of relationship in the society, how accepted it actually was in, you know, mainstream media, and yeah, that it started to get a lot more talked about, not just yeah, it exists, but we don't talk about it. We don't look at that in our society. It's over there. We're just not looking like we all usually do with homeless people or poor people, or, you know, we all know they're there, but we don't talk about them. We don't look at them. We ignore it. But BL being this big thing, even internally in Thailand, has been good for the movement. It has brought things, a visibility they could only dream of before. So what I'm saying is that if we are getting close to that, I mean, we know you knows about his own sexuality. He knows he likes boys. He told his sister that. He doesn't like girls. I'm pretty sure he knows he's like gay. So yeah, that's also gotta play in how it's gonna be when Kate gets back, because if there is a lot more acceptance in society, I know it's still hard. I'm not saying Thai society is super accepting, but you know, if the movement is starting to take form and there is actually a movement, maybe you will be more comfortable with that part of his personality as well. And that could change how they interact when he comes back. Not just the 3 years, but that aspect of it all as well. And I mean, Cake has been in these states where I'm trying to figure out what... I don't know a lot of history about what happened during like 2009 to 2011, 12 in the States regarding these issues, but I'm guessing the acceptance is higher. So if Cake had any like romantic feelings, he could definitely been in a place where he could have found people to talk about it and discover that side of himself, which he might not have been able to do in Thailand. And that could have, you know, it just takes a person, really, or two, to start to get him to actually think about it in a much deeper way than he did before. So if he found one of those persons, his view on how he actually loved you might have changed. And yeah, that might change how he's gonna interact with you when he gets back. It's gonna be interesting. There are a lot of aspects that, you know, 3 years during teenage years is a rather long time. A lot of things happen in your personality during those years, and they're gonna have to get to know each other again
because they won't be the same person. They will still be the same person, but also not. And it's gonna be hard, I think, but also easy, probably. And that's gonna be confusing. And then to put on top of that, these feelings. Yeah, I feel like we're gearing up to the second part of this story. I think I saw that it's 14 episodes. So we're a little bit more than halfway, but it's gonna be like a second arc now, which I'm intrigued. I'm really intrigued. But that was it for this time. I will talk to you next time. Bye!